Nagsabot kami duha ni Philip nga mangadto na la kami kuno ha kadagatan kay permanente na la kami katab-angan. Asya napaarat-arat na la kuno hiya kay na-miss na niya kuno an dagat. Asya nagplano kami nga duha nga kumadto na la kami. What if kuno nga kumadto na la kami kay kaupod gihapon namon ni Junjun. Aba daw, hilas kit, hilas kit, hey! What is up, mga katropa? Yana ngay-an nga adlaw kay di gud talaga harumamay na naman. Aba daw, alam mo ha, napakaangas ng mga boys. Ngadto ngay-an kami ngadto ha kadagatan kay nagpapaarat-arat kuno hi Philip. Aba daw, kay pastilan nagsabot kami nga duha nga mangadto na la kami ha kadagatan na liwat. Aba daw, basta amo na. Ngan pag-abot namon kana Philip liwat, nagsabot kami nga duha nga what if nga kumadto kita ha huron, mamiling kita hin kasagingan. Asya nga manguha kita nganhi kay baga para mabalon naton, may-ada naton baga balon nga saging. Asya para madara na la namon liwat ngadto ha kadagatan kay waray gud namon balon. Asya nagplano na la kami nga kasagingan na la kumadi kami nganhi kaupod namon mga katropa. Oy! Oy, saging! Yain kamo hin saging! Oy! Oy! Okay, matik amon ginpulod nga saging, adi na ngani ha kardero. Aba daw kay napausa gihapon kami namon nini nga akon umangkon nga may-ada nga gihapon ini talent nga gamay-gamay. Ngan kahuman ginpakarigo namon an ira mga Ninja Turtle anay liwat, ugsa kay ano mangarigo an mga tag-iya, kay makarigo anay kuno ini nga mga Ninja Turtle, kay baga waray gihapon ini kuro karigo na nagbabagtik na it lalusa. Ngan an amon panlakat na waray namon gasolina na nagpagasolina kami nganhi ha ira barangay. Aba daw kay napausa ko nga GSM Blue man ngay-an gihapon it gasolina dinhi, diri gihapon basta-basta. Pastilan kadamo tak yawyaw, pastilan kay naabot na gihapon kami han amon tungod han amon kaparayaw-nan, naabot gihapon kami. Kay pastilan diri gihapon harumamay an amon gin-agian adto nga time kay pastilan nagtrabaho anay kami ngadto kay para goods it amon panlakat. Kay waray na namon trabaho na namon pag-uli. Asya kay baga waray na namon salangay. Ako ay kay kuan, nagplano na la ako ngani kan Philip nga mangadto kita ha dagat. Kay tungod kay Domingo man, baga nasiring man nira nga pitsildi kuno iton, amo kuno iton tradisyon ngani kuno ha probinsya. Aba daw kay ginsunod la iton namon liwat. Kay pagkauna na liwat kuno nga semana, strict na liwat kuno it ira klase. Aba daw kay amo, gandara ko na la ira gihapon. Kahuman liwat naghukas na ako han akon jacket kay para magbuho na ngani. Kay waray na mag-aaliglar kundi ako la, kay ako la ini it nahibaro pagsugba hini nga kamanukan. Kay pastilan alang man na la iton nga pirmi na la iton kasagingan it amon pagkikinaunon. Siyempre, mapalit gihapon kita hin manok. Asya ini an akon ginsugad kay para madali na it akon pagtabon hini nga kabagahan na niyan. Kay baga ginsisiring naton nga safety first, alagad man kay bahala man iton magtitinanga-tanga la kita permanente. Ginsugad ko ini iya nga proseso kay para pandiskarte gud ini nga matindi nga aton gintago-tago. Balitaw kay tungod makusog an hangin, asya diri kami nakakaharing, asya nagbuho na la ako gihapon. I-update ko anay it akon uyab kay baga waray ak nagsarit, bangin diri na ak libre an pagkabuwas hini it aga. Agi, pastilan ka, kuri ba ini nga mga content creator, kailangan naton mag-vlog para ipasa. Oh no, ang ganda niya pala talaga. Oh wow daw, i-zoom ko anay, i-stalk ko siya. Ngan pira ka bulan, ngan pira ka adlaw, naghinulat kami ngada han kadagatan, umabot gihapon ni Konsehales Jones Hilaskit. Anay daw,